Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saat ini kami akan mengenalkan produk Wego vitamin ternak burung kandungan vitamin E yang sangat tinggi dalam bentuk minyak atau oil ya teman-teman. Itu cara fungsinya ya teman-teman. Dibaca sendiri-sendiri ya teman-teman. Oke. Ini produknya ya teman-teman. Cara pakai ya teman-teman, dibaca sendiri-sendiri. Oke, sekian video sampai sini aja ya teman-teman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, mantap.